Абон у мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтадӕмон боны уӕлдай кад бӕрӕгбонӕн кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр. Гыццыл раздӕр Тугъанты Махарбеджы номыл музейы схорзӕхджын кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджыты. Ӕркаст у ӕрвылазон, ацы аз дзы бацархайдтой 33 ахуыргӕнӕджы. Кадджын уавӕры сӕ хӕрзиуджытӕ айстой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы къухӕй. Ведомствойы разамонӕг раарфӕ кодта уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕн. Фӕнысан кодта, мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтӕн ныртӕккӕ арӕзт кӕй цӕуынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уый хыгъд ахсджиаг у дӕсны специалистты цӕттӕ кӕнын. Ахӕм ӕркастытӕ та ахъаз сты сӕ профессионалон рӕзтӕн. Я уверена, что те успехи, которые есть в области развития родного языка, они будут только приумножаться. Каждый из вас лучший. Каждый, потому что вы несете то лучшее, что есть в нашей культуре, через наш язык. И пусть это все приумножается, пусть все, что вы делаете во благо нашего народа, нашей всей страны, оно ценится каждым ребенком, родителем, ну и вашим руководством. Конкурс арӕзт уыд ӕртӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Архайджытӕ 18 боны дӕргъы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой алыхуызон сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты. Методикон ӕрмадз, урок, фӕсурокты куыст, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уӕлахиздзауты ӕвзӕрстой баллтӕм гӕсгӕ. Афтӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Гӕбуты Маринӕ сси ӕркасты регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау. Дарддӕр йӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, циндзинад, дыккаджы сӕрыстырдзинад, стӕй ӕртыккаджы та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг ӕмбары, дарддӕр ног бирӕ куыст кӕй уыдзӕни разӕй ма уый. Фылдӕр, ахъаззагдӕр, вазыгджындӕр ацы уӕлахиз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бӕрнондзинад ӕвӕры ныр уӕхсчытыл, ӕмӕ дарддӕр куыст кӕй цӕудзӕн, ноджы фылдӕр кусын кӕй хъӕудзӕн, уый адӕймаг ӕнкъары.